Hello, beautiful viewers. A very, very warm welcome to you. Thank you for tuning in on Eswatini TV. This is Dream It Achieved. We're back with another local entrepreneurial business story. Now, most of you may ask, why entrepreneurship? It is quite important to note that unemployment rates in the Kingdom of Eswatini still stands high. According to the Integrated Labor Force Survey of 2021, the youth unemployment rate stands at 58.2%. So lamuhla silana eNgoyo sizokhulumisana with the managing director of McFortune Aluminium and Glassworks. Atosichazela kabanti about his business and how he has been keeping up with it over the years. The Dream It Achieve It team is on the ground at Ngoyoyo with one of our local entrepreneurs, Mfana Futhi Nzamkelwako, Managing Director of McFortune Aluminium and Glassworks. Utosichazela kabanti ke about his business. Unjani, Mfana Futhi? Thank you so much for taking the time to talk to us today. Yes, siyaphila, sithi njani nene? Kahle kahle nje singathi Mfana Futhi ngubani nje? Ungachazela ababukele emakhaya ukuthi ukhulelephi, skola ufunzephi? Ye, libito lami nguMfana Futhi ngwaKaNzakelwako, njengoba chazile sisi ngacela kwami. So mina ngokudalwa ngidalelwe kaShewula. Ngikhulele kaShewula, ngafunza kaShewula Primary, ngafunza kaShewula High School. So i-tertiary yami ngiyende eSANU. Ngenda i-business management and entrepreneurship, ngayendela eSiteki campus. So ngifunze i-program ya 3 years. So ngicabanga ukuthi that's about me. Okay. And kucala kwakho ibhizinisi ucale kanjani? Ucale nini futhi? So kucala kwami ibhizinisi, le program lebe ngiyifunza beyisitraina ukuthi siyisha seSwatini sikhone ukuthi kuthina sesikhulile sicale amabhizinisi ethu, singafuni ukuthi sihambe sifune imisebenzi, njengoba sibona ukuthi live kulamalanga libi, imisebenzi ayitholakali. So the main purpose of the program la ngenda lesiteki ukuthi sithi equip thina ngema entrepreneurial skills, sikhona ukuthi nasicedza lokufunda siyovula ema businesses ethu. Shothi ke ngasi nangicedza kufunda eSANU 2019, kwakhanzakala ukuthi kune vacant post lekhona eSANU admin. So bangishayela bathi khona i-post lofuna ngiyibambe for a certain period ka finance department, and I went there with other guys who were my colleagues. So ngasebenza there for a year. So nasengisebenza for umnyaka, ngasengithola another offer somewhere else. Then I left SANU and I went to another umsebenzi, ngasebenza nakhona for a year. So while ngisasebenza ngatibuta ukuthi, "Mbamba, what is my purpose la emhlabeni?" So the answer was ukuthi mina ngaya esiteki ngithi ngifuna ukuzivulela my own business. So lokusebenza kwami lana kufuna kube ne purpose nako. So while ngisasebenza ke ngazama ku save a certain amount from my salary leyo banginika yona, because that guy was paying me a better salary, I don't want to lie. So from le mali leyo ke ngakhona kwenta ama savings for a year. So after sengisebenze for a year, kwaba another guy lebengifunza naye, yena wathola i-internship to a inkampani le aluminium. So wa-interna khona, bamcasha, wasebenza khona. So ngam approach lo guy ngathi, "My friend," I used to call him my friend, "so sekunama savings angaka, what business can I start?" Wathi, "Just because mina nginaso le skills aluminium, wena ngale financial muscle, you can come together and start the business." So seyeta sahlala etafuleni, sabonisana ukuthi singayicala njani ibhizinisi, because i-purpose yethu yokufundza lesiteki ukuthi ticalele ibhizinisi yethu, sibe our own bosses. So we came etafuleni, sahlala, sabonisana ukuthi nanjani, saphuma ne-solution. So that's when saqala le business, yabo. Okay, so basically nicale yona officially, nivule ngeminyaka lothini? So seyivule 2020 July. Yes, 2020 July sayivula la ibhizinisi. I-certificates of incorporation nje, it's 1 July 2020 sayiregister khona, yes. And siyati ukuthi usebenzisa i-aluminium. Mhlawumbe ungasichazela kabantu, what is aluminium and ihluke ngani wona le material oyisebenzisako from other material? What's so special about aluminium? Yeah, aluminium, nyalo siphila ku 21st century, everyone ufuna ukubonakala ukuthi, yeah, ufuna kubonakala. Like mina nje angeke mina ngisakha nge-steel because vele sesiphila in a modern world and awakha nge-aluminium windows and whatsoever, yabo. So vele aluminium ihlukile. Ngeke wena nje, I'm making an example, ngu-managing director of a certain company, ngithi ngekhaya kangikhanze wakhe nge-steel, so mina kutanginika another picture of yours. So nawe kuze ubonakale ukuthi holding a certain position in a certain company, kufuna lekhaya lakho libonakale lehluke. So now vele aluminium kule lamalanga vele babhizi ngayo bantu, everyone wants to use aluminium ekhaya lakhe. Okay. So basically aluminium tells you ukuthi you are moving with the times ngoba sesi 21st century. And then also ngicela usichazele kabantu ukuthi yini timvulo ti-manufacture lana, wakha ini? Ngiyabona ukuthi kunemafasitelo, yini lokunye mhlambe bantfu batowati about your business emakhaya? So basically, our prime business lokwenta amafasitelo, sente ama-sliding doors, sente ama-folding doors, sente ama-garage doors, sente ama-gate, sente ema-ponds etimfishi like this one. Nangabe nje ufuna kwenta i-pond timfishi takho utibekele endlini, ubone timfishi tidlala dlala, u-relieve stress, you can come to me sikwakhele. Yeah, and a lot of things esingeke sibala in the future. Yeah. And also ngiyabona ukuthi you have employees outside, so kusho ukuthi wena ungumphathi. Ngicela usichazele kabanti nje ukuthi how many employees do you have la businessini yakho? And of course we know that there's times lapho khona ukhanza ukuthi ibhizinisi ayikendi i-profit leningi as much as you would have loved it to. Uqiniseka kanjani ukuthi at the end of the day bantfu bayahamba emakhaya banaloko lokuncane despite lama challenges laba khona ebhizinisini? Yeah, a tough question indeed, but into yokucala khona ukuthi njengoba ngishide ekucaleni ukuthi besibabili nasicala ibhizinisi, but along the way kwaba khona kungabonisani ngasolinye, ngakhanzakala sengisele ngedwana just because of sehlakalo lesangehlela lesingazange sengijabulise, lesaphoyisa ngishiya nami ngifile, because ngaba nenkinga nje, ngaba scammed imali lenganga 52,000 and I had to sell my car and I had to start afresh from zero. So ngiloko lokwangiba wathi ngithi ekhaya sengisele ngedwana. Okay, asengce kuloko. So nyalo ke ngazama ukuthi utibutha ngicale kabusha because kuvelela sehlakala kusho ukuthi is the end of everything. Etinye tehlakalo tiyavela just because ditela tokutesta ukuthi lokhu uyakufuna kungeke mbamba yini. So mina ngakuthatha ngaleyo mindset. So after sengirecoverile, because I'm still recovering, so ngabuya ngachubeka, ngazama lapha nalapha, but kwaba ngconywana. Ngabona soke lo msebenzi nyalo so better, so ke ngisakhona ukwenda ngedwana. So ngathola another guy lata kukhona ukuthi okay, ngicela wena ubongibukela ukuthi nangabe ngithola ithenda, athi ngama-costings ale tender, sitayithola kanjani isitoko, uphinde ubuke nokuthi ungayimaketha kanjani ibhizinisi, into elifana leti. In fact, in short nje, is a marketing guy lozama lokungimakethela, phinde ngento nama-costings, all those things, ukuze ngikhona ukubamba konke. And the other one is a fabricator lokhona ukuthi okay, nyalo sinethenda leka, so yakhona ukuthi sikhona kuyibala, siyawukhatha kanje, sikhatha kanje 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 kanje, sihambe siyofitha, nasiyofitha sihamba sonke sobathathu. So kuyenteka ukuthi kuphela inyanga kube bede ithenda lekhona, sihlale nje sibuka namehlweni, but lokho umcoka ukuthi timo kufuna utibuke tingafiki. We have to foresee situations. So kule tender lethu namhla kufuna into ema-calculations ube very accurate, kwati ukuthi le tender le ama-costings ami ngifuna ahambe agcina la, ubala lokuthi in 2 months time kufuna le mali le lengiyakhe namhla ikhona ukungisustain. So that's how I survive, ukuthi ngiyakhona loku kwenta lama calculations abe ahead of mina, because ngiyarenda, ngiyababhadala, nami kufuna ngidle, into etinjalo kufuna ukuthi bale in 2 months ahead. So that's how I manage those situations. Okay. Now also bengingathanda ukuva kuwe ukuthi mhlambe yini ema-advantages rather ukuthi utisebente wena umuntu, yini okuthandza kuwena ngekuthi le business lonayo yakho, you don't have like an employer lo reporta kuye. What are the advantages that you would say so wabonile usachuba le business yakho? Eish, kuningi lengakubala, but lokukey ukuthi nawuthi sebenta uyakhona ukuthi ithathele ama decisions lotawamela even in the future, kanti nawusebenza umuntu, i-decision lotayithatha uyithathele umqashi wakho, angaphinde kusasa aphinde aku ndawusebenzisa ligama lethi aphinde akuthoke ngayo ukuthi silapha nje is because of you, yabona. Mina I'm taking my own decision lengathi ukuthi kusasa nangabe lama decisions are backslide, I'm the one like, yeah, lengi accountable. So kude lo mnye lengitaphindze ngimblame, ngiblame mina. So kubuhlungu ukuthi emsebenzini awusebenta uthi uya nawe uzama kusita, but at the same time kusasa kuthiwe ngumfana futhi silapha nje is because of this guy, yabona. So naloko akusimnandzi nawusemsebenzini ukuthi kukhonje ngenhloko ukuthi silapha nje is because of, yabona. So kanti nawuthi isebenta uyathi ukuthi ama decision akho utawamela. At the same time kumcoka kuba ne financial freedom in short, because nawusebenza uyati ukuthi after 30 days ngidawuthola R5, kude lenye indlela longayenda kuze kule mali ibe ngu-R10. Wena nje engcondweni yakho uyothola R5 for the rest of your life, kanti nawuthi isebenza uyakhona lokwenta other means ukuthi okay, lo R5 lo ngamultiply njani kuze kuthi at the end of the year ngikhona ukuthi lo R5 lo angisite, yabona. Uyakhona lokuthi le mali ukuthi uyende ibe fast, ingene fast, yabona. I-future yomuntu othi isebentako ngasho ukuthi ayisi predictable, kanti i-future yomuntu osebentako i-likely predictable, because uyathi uzohola 10,000 maybe, yabo, uyakhona kumbalela. Kanti mina ngekukhona ukungibalela kusasa ngavuka ne-tender ya 1 million, kushintshe everything, kanti wena uyasebenza utawuthola u-R5 for the year. So yeah, something like that. Now bantfu labafuna ema services akho bawatfola kanjani? Ngivile you talked about tenders, but umuntfu nje lofuna kuthatha sivalo asifake endlini yakhe to make their house prettier, uyitfola kanjani services yakho, ema services akho rather, sorry? Yeah. Mina ngiyatholakala ka Facebook nelipage lenkampani libhalwe ukuthi Fortune and Group of Companies. So le page nje nawufuna kusibona uyangena ku Facebook, useshe Fortune and Group of Companies, utayithola ke inombolo la khona ku WhatsApp ngayo, uphinde ushayele kuyo. On top of that siyakhona ukuthi si ema siye sibe sihambe sinama posters la kulama waiting rooms, nama posters lana lama service ethu, sifaka ama WhatsApp numbers nama contact details, basithola abantu kanjani. And there you have it, ladies and gentlemen. That was the managing director of McFortune Aluminium and Glassworks, khona la eNgoyoyo. Now, for ama services akhe, be sure to check their pages on social media and also be sure to contact him directly on his mobile number. Thank you. Beautiful viewers, now that we have seen the amazing work of McFortune Aluminium and Glassworks, we decided to take a drive to Nhlangano at Mangwanweni, opposite King Sobhuza Memorial Stadium, where we're meeting one of our local entrepreneurs, Zodwa Mbingo, and uqale ke ibhizinisi ye-laundry yokuwasha timphahla. She's here to tell us more about how she started her business, nalokuthi what inspired her to venture into this business. Thank you for taking the time to talk to us. Ngicela ungichazele kabanti ukuthi kahle kahle uqala kanjani ebhizinisini yakho. Mhlawumbe ungaqala ngekuvusela ababukeli emakhaya, that is, of course. Okay, siyanibingelela babukeli lamuhla. Igama lami nginguZodwa ngwakaMpingo. Ngingumuntu lomusha lengizama ukuthi ngicale ibhizinisi njengokusengasatholakala imisebenzi. Yini lokwaku-inspirisha ukuthi ucale ibhizinisi yekuwasha? Ngiyathi ukuthi labanye bantfu mhlambe bakuthathela phasi ukuthi eyi, mina sengiwasha timvo tebantfu, wena ufika njani kulesi ncumo leso? Okay, mina ngiyabonga sisi. Ngize ngifike kulesi ncumo lesi mina lengubonile. Siyati bantfu labanyenti bete isikhathi sekuwasha. Ukhandza ukuthi labanye kumbe babhizi emisebentini. Ngitawubekisa nje kunabo maphoyisa abangena boma-night shift. Uyabo bete isikhathi sekuwasha, labanye bahlala khashane, so batawufuna kimi bete batolandza timfo tabo sengibawashele mina sengicedzile sisi. Okay, mhlambe emaphupho akho ale bhizinisi angaba yini nje lokusaqala kuwasha, kuwashela abantu timpahla? Ufise ukuthi ikhule indlondlobale ifike kuphi le bhizinisi yakho? Lengikufisile ukuthi ikhule indlondlobala. Angithi ngisacala ngale laundry. Uma ngicala ngale laundry ngifise ukuthi ngiphinde ngichubekele bese sengiba ne-dry clean, ngithenge imishini leminye letawukhona ukuthi ngikhone ukuchubeka nebhizinisi yami. Bengibonile-ke nalokuthi lana sinetimphahla lesitithengisako la. So uyawasha uphinde uthengise? Okay sisi, ngiyabonga. Ngiyaye nginangise ama-second hand lana nje nyalo nginema-gowns, ngifuna ema-gowns, so ngiyawawasha ngibuye ngi-ayine ngithengisele bamvu. But ngisete-ke le ndzaweni nale ndzawo yekuthengisela ngenta i-door to door ezingisete ukuthi ngithengisela la. Okay, siyati-ke ukuthi mhlambe emabhizinisi aba nema-challenges la lakaba nawo. Besingafisa kuva ema-challenges lodibana nawo usachuba ibhizinisi yakho ukuthi kuba ngimaphi nalokuthi wena uwa-overcome kanjani usengumuntu lomusha losebhizinisini. Okay, ngiyabonga sisi. I-challenge le ngisesenayo kwanyalo nje kwibhizinisi yami uthi indzaba ya town council. Okay, ngile ka-commerce ngiyofuna i-trading license. Uma ngifika khona bangikhomba kamasipala, nangifika ka-town council bangitshela kwekuthi angeke ngize ngikhone kuyivula ibhizinisi la eMangwaneni ngokwekuthi le ndzawo inama-informal settlements. Kanti futhi lokunye vele nje kusede nebathi kude ema-permanent structures la kani akhona. So mina le ngine-challenge nako ukuthi ngide imali yokuhamba ngiyorenta edolobheni, kani loku kwakithi ngizokhona ukuthi ngisebenze khona and ngi-target nebantu abaningi nangilana njengaloku ngiseceleni kwe-King Sobhuza Memorial Stadium. Ngiyakhona ukuthi ngibawashele badlali bebhola, ngiphinde kube ne-police camp la ngendasi, ngiyabawashela bonesi ngwane-teachers college namakalipane nje wonke nje. Ngicabanga ukuthi ngiko bantu bami lengibathagethile. Uma sengiya sekathi town councillor angisuke lana mina ngihambe ngiye edolobheni, sekune-competition, kanti futhi nemali ye-rent yakhona nje ngike ngaya bangitshela ngabo 4000, sengumuntu lomusha ngisede kwanaleyo mali leyo. Maphi ma-equipments lo wadzingako noma lofisile ukuthi angeteke usachuba le business yakho? Lokunye lengisatochubeka nje, nkosi yami, ngikudzinge ngona, okay, bomshini senginawo loya, but muncane, ngidzinga ukuthi ngibe nalomunye ngilokhona ukuthi ngibe fast, ngichubeke kusebenza. Okay, mhlambe kubantfu labasemakhaya labafuna kucala emabhizinisi, lena nje kimi yekucala ukuthi ngiyende. I'm so inspired by the fact that ukhonile kucabanga outside of the box, usasokwashele bantfu impahla. But to the people that are watching at home, ungaba encourage uthini bantfu labafuna kucala emabhizinisi? Mina ngingumuntu lomusha, nalomunye ngi-encourage umuntu lomusha losemakhaya, ngithi mina uma ngabe imvo uyithanda, noma angaba khona ema-challenges, ungayiyekeli, ungagive up, zama ngato tonke tindlela, kutawugcina kulungile. Njengaloku nami nginawo ema-challenges, but angasho ngokokuthi masipala uthi angime bese sengithi no, angirelaxe, ngihlale ekhaya, ngingenti lutho, but ngizamile ukuthi ngihambe ngicuphe nanga ema-second hand clothes, ngithengise kona, ngisemele ukuthi indzaba yami isalungiswa. So nawumuntu lomusha, sukuma ube busy, ungahlali phasi, imisebenti kude le khona, so zama nawe nje ukuthi kukhona lokwenta lokho kufuneke uthi ukwente. Lokunye bengifisa kuva ukuthi usachuba le business yakho, bantfu batfola njani ama-services akho khona kubo-social media, noma kumele ukuthi balethe leti mpahla la kuwe? Utfolakala kanjani? Ama-services akho bangawatfola kanjani? No, ngiyatholakala kuma-social media, but labanye ngisede nale moto yokuthi okay, ngingahamba ngiyolandza endlini, so labanye bayeta bangilethele lana bese sengiyabawashela. Okay, so bachumana nawe kanjani? Kubo-social media. Social media, ithini page laka Facebook mhlambe noma Instagram? Ngika-Facebook, ngiseka-Facebook for now, ithi Z Laundry Services. Oh, okay. And there you have it, ladies and gentlemen. That was the managing director of Z Laundry Services, khona la eNhlangano. Beautiful viewers, it has been so inspiring watching young people of the Kingdom of Eswatini take a stand to curb the unemployment rate in the Kingdom of Eswatini. From the time we met Mfanafuthi Nzabelago, the managing director of McFortune Aluminium Glassworks, losichazele ke naye ukuthi it is important to keep pushing with the little that you have. And that is all that we had for you today. Keep watching Eswatini TV, Dream It, Achieve It, every Saturday at 10 a.m.